Iti Masakbayan. Di napalabas, nasaya ti kasasaad ti anak daay sa kansanjo iti abroad. Iti may sangal daw, nagpaarayat ni Simang ken ni Peter. Tapno itaray da iti ospital ni Kadyo. Naduktalan nga rod dagiti doktor, nga adda deprensya ti kidney ni Kadyo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na pauluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kastamad ti ko na ti doktor. Agpaisugayam ti ko na ni Brenda. Aba kadadaal iti kidney ti aga sa para ut-ut no kanayawn. Kasta ka de. Delikado nga rod ano kanayunan ti agtumar iti para ut-ut. Ay, sapay la kuma at malasatan ni Manong Manang. No ko na ti doktor a dialysis patient. Di pa'y kanayaw na madialysis. Kapilitan ano kasta ti ko na ti doktor. Madi kanong amin no madadaal ti kidney. No apay mo't nagbasit ti kidney. Ngam apiktaran na ti si bubukal abagay. No iso ti madadaal. Isu kanong amin ti mangsagat iti rugit iti dara. Ketrum mo arbabaan iti isbo. Adu ti pakausaran ti kidney. Oray basit ako na Manang. Kumusta nga iti ulitag mo, Peter? Apaman na naitulog ko iday di ospital. Pimanawak. Eksaminin da kanupay ti dara na. Napansamot ni nanang mo iti ospital, Barok. Kawan na. Napanamot kinita ni Uncle. Mabalin yun to adamagan kan kwa na. Noan niya tinadoktalan ti doktora sakit na. Apay, nakaro ka di tinakita makasasaad na. Kawan na. Imbal nga rod ti bagina. Jak nga rod mabigbig idimpan mi di ospital. Ay, delikado nga rod, ano kasta? Anya ka di tinapasamak, nanang. Anya ti ko na ti doktor. Nadadaal ka nung araw ti kidney ni tatang mau. Dialysis patient ka naon. Kuna, kunkat. Ibagbagak ngamin ang makadadaal iti kidney ti kanayon nyo at umaran. Sapay pati siya ka madmadimatan ti bagay. Kasla maululawak mo't malaminak pa'y. Kasano itaday to yan? Kayo mat agpa-check up iti doktor. Agpa-check up kayo. Tabantayak ni tatang. Nakaturog man ni tatang mau. Kaduan nak ta maululawak pa'y. Simmangpat kayo mat nana. Kumusta ni Tata Kadyo? May san a dialysis patient balasang ko. Narigat day ta dialysis patient, nana. Rumwar ti dara, ket magna iti makina, amang sagat iti dara, sagsublimanan iti akin bagay. Isukan umot ti remedyo, tapno madalosan ti dara ti dialysis patient. Ay, anyan tinagbambanagan ni Tata Kadyo? Saan siguro na makatrabaho iti nadagsan, nana? Wen nga rod balasang ko. Di nan maaramid ti sigod at trabaho na. Anya ka diti ko na ti doktor nakaong. Uray gayam da kayo, nanang. Nadadaal mo tikid niyo. No saan amaala iti agas? Agdialysis kayo, mat. Ayaw na yan ngay tinagbambanagan mi ka ni tatang yaw. Nagrigat pa'y mat nga rod ti agdialysis. Takasapulan aka na yun. Kayat ko asawan. Masapul ang mamindwa. Wano mamitlo iti makadomingo nga agdialysis kayo. Ay nagrigatan ngay ti kasta. Ay takot ka na yun ang mapan iti ospitalan nga agpadialysis. No diyo kayat ti agpadialysis. Awanin nanang. Anya nga rod tinamnamhan nyo ang mapasamak kada kayo. Nagrigatan ngay. Ay susapo aya. Tatang, kumusta tirik nayo? Tanalpas ti dialysis yo. Nakaginawa ka na ko.
Awanin ti pan nakaululaw ka. Saan na kasla na sa bidungan ti ritnak? Kasanukat narugit ti darayo. Ay, adakid ni failure yo. Dinan kabailan asagatan ti rugit iti darayo. Kanayo na kadi nga umay agpa-dialysis. Amangan nudwa kayo kanina ng ama-dialysis. Anya, dua kami kunam. Wan tatang, imbagak ngamin asaan kayo akanayon nga agtumar iti para ut-ut. Ngam di kay matdimngag. Kan di kay samot ngamin umin-inom iti danom. Di ka kadi kumuyog kanyak lakay. Mapanak ija ospital. Dapay mo ti aramidak bagat. Intun maminsan tulangan ang mapanak. Alangaruden ta innakon. Innak pa idabalunan ta kaasi damot. Agyamanakan ka bagat. Tauray maditi ka babalin ti kabsat ko. Kahit imbilang mulat tayo da kabsat. Una, tawan na saya at nga itden nuguraem ida. Saan akayat ni Apo Diyos ti kasta? Kanakurang ti grasya ni Apo kan ka. No imutam ti pada tao. Wan lakay. Iso amapan ko idabalunan. Nay, papanam ka di mare. Adamot awit mo abag. Inak man balunan damanong kadyo ija ospital mare. Saan amasango ni Brenda ti agluto? Taadamat nga rod trabaho na. Himbag man, tauray sandaan na saya at kada kayo. Kastapay ti aramidem, mare. Narigat asumrek ti grasya iti tao ama di ti kababalin na mare. Iso siguro anaduruas ti panagbiagyo. Tamayat ti kababalin nyo. Saan met nga iti kasta? Ngumay maya tinasaya at iti pada a tao. Tapno asideg tayo met kin ni Apo Diyos. Sige maray, innakaon. Sige, mare. Nay, bilibak mo't iti kinasingpot dagitoy. Mapan na pa'y balunan ti adda atraso na kadakwada. Anya ka di aramiden nyo, nanang. Nakanganga kayo mo't ditiruar. Kasano? Ni ngamin mari aysa. Bilibak iti inaramid na. Ay, no siyak day jay. Saan ko siguro ang maaramid? Anya ti inaramid na, nanang. Namin ado a pinaidaman damanong kadyo kan manang simang. Ngam mapan na kanulat ta idabalunan iti ospital. Ijay ka di ti papanan na, itay kinasaritam di tadalan, nanang. Wan nga rod. Adda ngamin imot na abag. Dinamag ko no papanan na. Mapan ka no mamalo iti ospital. Saan ka di a kinasaya at apanagpuspuso ti kasjay, nanang? Wan. Dahi tangarod ti pampanunutok itay dinilaw na. Kasano day tuyan, nanang? Naibos ti urnong ko, ta pinagbalay tayo idi, nagpatakder tayo iti balay. Sa anak pa'y nagsweldo. Sa pa'y pribado mat nga rod to'y kwarto nga ayan tayo. Pinilik dito'y pribado. Tadwa kami ngamin kanitatang mo na admit dito'y ospital. No ijay ward, katagsina kami kanitatang mau. Kasano itaday tuyan? Sige, padasak ti umutang kadagiti katrabahwak. Barang adag pa utang. Jay mga binbasit nga urnong may. Kanayaraman a pinangpatangdan kadagiti trabahador a nagtrabaho ija balay. Kasano pa itaday tuyan? No adamanen ipagatang da nga agas. Sapay nagnginginamat dagiti agas nga ipagatang da. Hinagrigat gayam ti ma-ospital. Uray kumabait no saan kami anagiddan kentatang mo. Ay, mabisinak paikit din. Tajakmat nagan itay. Isumot lang nga awanan ni manong kadyo ditoy. Ta inyalis da kanumag gayam di ta pribado a kwarto. Ang apay ngay tadwada kanumeten kini manang simang. Ay, darasag ti mapan iti imbagada nga ayanda.
Adda manen ipagatang da nga agas. Kasano pa'y itan? Ingka pa'y mangiremedyo ako na bareng adda mautang mo anak. Siguro, nurse manen dayta. Umay mangted siguro iti reseta. Ay, adda manen gatangan nga agas. Ingka lukatan tiri daw. Sige, tatang. Ne, da kayo mat gayam, auntie. Imay kayo mat. Apayakas lanas daaw kabalasang ko. Dakas ka din no umayak. Ayun gayam. Apay nga itadwa kanumot tendamanong kanmanang anaad me. Kung amin, auntie. Agpadada, anadadaal tikid nina. Ay, kasta ka de. Mala, mangantay hupay nga rod. At dain lutok an itib amanok. Napudot pa'y tisabaw na. Adain nalayo abalon, auntie. Ay, agyaman ka. Wen, balasang ko. Amok ngamin adi mo masangot ti agluto. Tadda ka nga rod trabaho. Mala, tauray siyak pailaang ti agbantay no pumanaw ka. Ibagbanta, imay ka ipag. Dua kami ko mga umay kindi kabagis mo. Ngam adda ngamin aramitin na. Kuna na nga umay to kanumot dito, manang. Anya ka di aramiden ni bayaw. Nakita na tinwang yu anak kaparnged. Iso anapan na inwayway. Kanjak amo jay kuna na nga obraan na manong. Imbaglakit day na nakita na tinuang kaw. Isupay ti may sa pagdandanagak. Saan aday tanwang ti panunutin nyo, manong? Agpaimbag kayo kidi. Ni Sanyo ti makaam mo itinwang nyo. Agyaman kami ti kinaimbagyo kada kami. Asino kumapay nga iti agtitinulong no saan ada tayong agkakaaruba. Kan agkakabagyan, manong. Kay kumusta mat ni bayaw? Agpadadamutin nga agasawa ang madayalisis lakay. Anya? Huray ni manang simang, madayalisis. Wun lakay. Idi makadaano nakijay. Awa ni manong kadyo. Dinamag ko iti nurses station no nang ipanandakan kwa na. Kasano nga awan mat ako nam? Imalis da iti privado a kwarto tapno may ti ayanda. Saan da nga agin na dayo? Hey, unayin ngay, tadwa daan na ospital. Uray kumamat nugagangay laang asakit. Saan mat? Dialysis patient dadwa. Dinamag na ka ni manong kadyo. Imbagak anapan mo inwayway tinwang na. May sapay gayam apagdandanagan na tinwang da. Nakitak mata si Mang pag ni Nana Aisa. Kasta ka de. Ne, imay ko maditoy ta nagdamagak no kumusta ni Manong Kadyo. No nalasatan na mutlaang hindi sakit na. Da kayo kidimot, nanang. Naglaing kayo ang makimarites. Di mo ko naan asan ka nga interesado ang makaamumot iti kasasaad di tao. Ay, saan ko nga ilibak? Ngam saan kumamot ani Nana Aisa at ipadpadaanan nyo? Kasano ko mga rod ngay ang maamwak ti baro adamag no saan ko apadaanan alaman? Imbag ta imay ka dito istormare. Kumusta ngay ni Manong Kadyo? Panipod na dialysis, sumaysaya at maten mare. Ngam tidakas na, pati ni manang simang, madialysis maten. Ha, apay, makaalis ka di day ta sakit, ta naakaran mo tibakit na? Saan ang makaalis? Ngam agpadadaan na addaan iti kasjay asakit. Gapo iti kanayon da pa nagtumar iti agas apara ut-ut. Nabayag da ka di ang nagtumtumar? Wen ka numare. Numakarik na da iti sakit ti tumang wen no sikat. Agtumar da adagos.
Kun naglaing da nga uminom iti soft drinks, sapay di da mangarod uminom iti danom. Ay, narigat gayam ti kasta. Delikado met gayam, Maray. Un amare, nang runa no saan nga inresita ti doktor ti agas atum tumaraw. Kunaklakit day, noan niya ti mapasama kiti nuangkaw. Inasikaso met gayam ni Bayaw Sanjaw. Uwan tatang. Anya tinarik nayo, iti imbaga ni Auntie Aisa nga inasikaso ni Uncle Tinwangyo, tatang. Ay, nakariknak iti panagbain. Saan tayo ngamin ang nasaya at kadakwada. Ngam nasaya at dalat ta kada tayaw. Uwan nga ron, tatang. Ay, mabainak paikit din. Kaslaman nakita ti kinamad iti aramid kaw. Maray, adan samot si Mangpot a package yaw. Nakita kat. Nagpauit manen ti anak ko, Maray. Di na maliwayan ti agpauit para kadagiti kakabsat na. Ay, nagsayaatan ngay. Ay, won, agturpo samot itaatawon di ading na. Wen, Maray. Imbaga ti anak ko nga alaan namot ijay apaman a makaturpos. Ay na, saan nga ruden amaliklikan ti ibabak nang yu, Maray? Unay kat ta ibabak nangan, Maray. Isuda ta ti agsapsapol. Saan mo't ada kami? Ti kano baligi ti anak, baligi mo tinagan na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti pagkibusan, ti serye tayo itaalawas na pauwan, kinapaidam. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.